Martin Nurt on palju õnne täna Läti ajakaaslaste vastu võit, et mille arvule sa võid kirjutada? Kõigepealt aitäh ja ma arvan, et me võitsime sellepärast, et me olime vastastest agressiivsemad ja suutsime enda mängu peale suruda. Ja saime kohe algu ja enda mängu hästi käima ja suutsime lõpuni hoida seda edu. Kas peale eilset suurt kaotus Soomele, kas treener nii-öelda luges karmimad sõnad ka peale, et täna võtsite kokku ennast? Noh, mitte väga, aga ütleme nii, et eks iga üks tegi ikka omad järeldused, sellepärast, et see oli kohutav, mis eile toimus. Ja ei noh, eks treener ikka ütles paar sõna, aga noh, eks iga mänge peab ikka ise tegema järeldused ja mõtlema, mida paremini teha järgmine mäng. Mis arvad, milline neist kolmest mängust meeskonnana kõige paremini õnnestus? Ma arvan kindlasti, et see Läti mäng, et selles mõttes meil on need ju põhimõtteliselt esimesed mängud niimoodi koos koondisega ja Läti mäng nüüd kindlasti läks kõige paremini meil. Saime enda mängu käima ja kõik tahtsid, pingutasid, kõik läks hästi. Mis arvad, mis selle turniiri jooksul nagu välja joonistus, et mis on Eesti U18 võistkonna tugevamad küljed ja millised on võib-olla nõrgemad? No nõrkus on kindlasti jälle see, et meil ei ole pikkasid ja keskmängijaid. Georg Tambre on ka haige, ei saanud tulla siia turniirile. Ja noh, ma arvan, et meie tugevuseks peabki saama agressiivsus lõpuks EM-il. Me oleme lühike meeskond ja me peame kiirelt mängima enda mängu peale suruma vastastele. Nagu me täna suutsime seda Läti vastu hästi. Kuidas sa enda turniiriga rahul jääd ja enda mänguga? Ma ise olin natuke ebakindel, ma ei teagi, millest see tuleneb, aga kindlasti alati saab paremini. Ma sain suht hästi lauda see turniir kätte, aga oleks võinud ikka paar punkti rohkem visata. No vahepeal oli juttu ka sinu välismaale minekust ja miks sa katki ei? Võt taustalt öeldes ma ei teagi seda, ma käisin isegi eelmine aasta veebruarikuus testimisel Itaalias, aga peale seda ma olin kontaktis nendega isegi veel eelmine suvi, kui me käisime Bulgaarias EM-il, nad käisid seal vaatamas nii mind kui ka kõiki teisi mängijaid. Ma rääkisin nendega veel seal ja peale seda on vaikus, me ei tea, mis toimub. Aga noh, ma loodan peale seda turniiri siin nüüd äkki saada mõne kuskile mõjale mingi pakkumise või asja. Praegu sa oled meistriliiga klubis Tallinna Kalevi all, et kuidas su seal läheb ja oled sa rahul? Noh, ütleme nii, et tegelikult on päris normaalne, võiks rohkem mängu saada seal. Treenis on hea, ikkagi saab nagu meeste vastu areneda ja nendel on kindlasti kogemusi rohkem, mida mul veel ei ole, mida ma saan nendelt õppida. Kuigi austajalis ma väga palju sinna treeni ei jõua ka, ma ikkagi põhiliselt pean siin Audenteses treenima ja ma mängin siin esiliigat ja kõik asjad. Ma mängin kolmes meeskonnas A-klassis Sokus ja Audenteses esiliigat ja meistriliigat, et ma pean nagu valikuid tegema. Et kus ma mängin ja kus ma trenni teen. No sulle on ka see viimane aasta siin Baltiksi basketball kapil, et kuidas sulle need ajad on meeldinud ja kui tähtsaks seda turniiri pead Nate jaoks? No ma arvan, et see on kindlasti selles mõttes tähtis, et see on päris hea ettevalmistus EM-iks, mis toimub suvel. Treener näeb mängijaid, kes milleks võimeline on, mis on meeskonna miinused, mida parandada, mis on tugevused. Ma arvan, mängijatele annab see ka kindlasti hea kogemuse koondi, seest on ju alati hea mängida ja kogemusi saada teiste riikide parimate mängijate vastu. Tämä. Palun.